Ia, susu mai ma tala mai ao e lau susuga i le malu o le Malo, Tumanavao, ma le agaga faaaloalo. Faafetai mo le faafeiloaiga foi i lenei itula o le afiafi Taito. Ia i le ava ma le faaaloalo i le suafa manumalo o le tatou Tapaau Sili i le Lagi e faafeiloai atu ai i lau Afioga. Ia lea foi o lo o lea foi o lo o tu i le foe i lenei itula o le afiafi i le tautuaina o le tatou atunuu. Ia aemaise foi le loaloa o le tatou atunuu i tupu ma ee o le tatou atunuu mo mea tatou faasalalauga ma le tatou polokalame auauna paia a le Atua so o lava se fatafaitaulaga ia aemaise a tatou paaga masani so o lava se fata se tafa o lenei atunuu ma lenei kelope maua mai ai tatou faasalalauga ia faatalofa atu faapea foi ia le uso ia ia Seu o lo o faaokookoni i ona aao. Talofa i si uso ni o le malulu o le fili a. Malie malie lava. Malo, malo lava le saunoa. Malo tautua taitou. Tumanavao, faafetai e le selu atu, ia Tai. talitonu e leai lava se mea e lilo i le silafaga a le Alii Tai lava. i la outou tautua ai foi e le faigofie. Tai. Lau lava tala e le faigofie, ae malo foi le mataala, taleni ma agavaa ua foai, a o le mataala lava o le mea taua lena. Ae ne i alu loa le ta polokalame, ia, ae te i ua misi ia te au ua na o au o se auauna. Ia la e momoli mai pea alofaaga mai le maota gasegase si ta uso. Ia la e fai mai, ia ua ou le pau aku, sa i ai se lua faamoemoe mo le afiafi, ia ua le ogatasi le futia ma le umele pei o le upu a le atunuu, tulou. Pau lou faanoanoaga Taito. Ia. Ua aku ia Savea e oki foi a o Savea ma a lea foi ua lavea atu ai. O le mea la lea e leaga ai, le ulaula ia Tiatia. A le foliga mai o le aualii ia, ou te, ou te tau masalosalo. Ia. Po o se i ai se fualaau foi lea o lo o sui ai le sapasui lea e ave e Tiatia i ana aiga e fai i le weekend le aualii ia o mamai ai le aualii ia o laau. A, ia, e, ia, koe maua alii na malosi alii. A. O le tautala sao lava Taito. Moni, faafetai. O le tautala sao lava. O ke maka o talitonu uiga, pea, pea o lau upu ke le selu atu, na oi ke le lafi i le paolo o le laau, e te sau a, tau sao mai, ia la mea foi lou faatauvaa, e pei o le agaga foi la lea ua na o au se auauna, ia la e, e lelei lava le faaoo pea o fanoga o le ta uso. Ia, afai foi e galo ia te au, ia na avea lea ma o se auauna le faamaoni. A lea la ua e faafofoga mai ua tuusao atu lava, la e alofa mai. A le o taua mai la le ward la e i ai po o le a se taimi foi. E pau lou faanoanoaga Taito. Ia. Uso lou toeaiina le aualii lea ia oe. E makutua mamao ia au. Ia, Ou te le, e, e, e tau oso ai foi lou masalosalo. Ia. Taito i le vai lea e faasalalau e Savea. Mai o le vai o le olo. A o lea le uma lava le faaletonu o manao. Ia, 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 faiga. E manatu, ma maku, le vaiaso ia na maua ai foi se kauso ia Savea i gasegase o le tino. O vili mai loa e tulou le gagana o faku, sasaa loa i fafo lau vaega. Fai mai, fai mai lau tala, ai sa taitou e sa, o faku, ia le ke pese a tuni po e aosa, o le vai o le ola, o le vai o le ola. E matua lelei ai le gugu, matua lelei le fulu. A o le gala ua kau o kau le sau, sau sipoponga. Ai ai e wha, o kang le wha malolo ska. Ia, ua si wha, le kio malosi mai. Pau a lou popolega. E te ua ave sisi, nge te ua ai se vai e su e se rengi e se vai e malolo sisi. O ke vai aku. E koe o ai koe lo ka ka ko ka ko le vai. Koe, e koe, e koe lima i kua ka ko i E o lena maua fa ia tala o peia o nei le po anafi foi le taunuu mai le afioga Savea ia malo le malaga manuia. Faulutia mai foi faiga malaga si kākou uso. Tau foi lau o le faamoemoe sa faatasi atu i ai a. Ia. Fiu kākou e fai lava ma koma o fanoga kua mai a o te iloa ana faapea o se isi vaega o le tino po o le ao o ona lima foi tulou le faafofoga a le atunuu ia o ke iloa e sau lava. Peitai, lau alu tootoo, ua le mafai. E, o O faamalie, o faamalie koe si uso, faamalie o lau sivi koe sau a oe fai e le se se ka maka lau se. O se, o pau le vaega lau e pei lava o lou ou vaai ua alu atu si ona faletua ma le Walker, pei se Walker. Ia, talofa e se tama, ia lea la alu Walker aga e ki savali, ia la e te, a, la e maua lou malosi. E magamanga au koe kau me o kusa pangu vai o luma i. Whakaele loa lau faguvai. Whakaele. E a, e malo le Ia, malo, faafetai malo, Tuimavao, mo foi se kākā, lagona le fiafia. Lagona le fiafia aua e faalogologo mai foi i lau tautua, ia lea ua maua se taimi e ta te nonofo i lalo, tulou ou mamalu ma ou paia, ta faafesagai e silasila mai ou vaavaai atu, matagofie o le alofa o le Atua. Tatou e to e ma talanoa, ae tatou te lagona le alofa o le Atua. Ia, ae faafetai foi i lou soifua auauna o le atunuu, e pei lava ona fai atu e le selu atu. Ia lava e vaavaai pea ma lagona foi ua leai se vaipagoa e le oo i ai lau tautua. E te fai mea sili lava o le atunuu, o a lava se mea, a o luga o le laina lena e te faaaogaina. O le taua lea, aua na uma foi le afiafi i le aso lenei o ou tautala i le upu o le faamaoni. Ia aemaise foi o le agai i si o tatou Malo fou lea ua tulai mai, tatou tatalo ai ma ia manuia tulai mai le Afioga i le Palemia fou, o le numera 8 lea ua oo i ai. Ia a o le 18 o le Palemene, ia alofa le Alii ma taitaiina pea i lona filemu, ia aemaise foi le Itu Agai ia maua le nonofo fealofani, faagaloia le tuanai ae fotuai mo le taeao fou, ina ia maua pea ma tupu se moemoe fou mai le taunuu ai i o le latou sa i galuega faagasolo a le Palemene. Ae faafetai mo le mea. Manaia o le vaega lea ua e tanoa i ai i lenei afiafi Taito. Tai. Manatua foi o le tulaga lava ia ma le olaga faapolokiki. A, e mo'i lava po o fea lava e agi ai le matagi. Lia lava. A, ia, o luga o le polokiki le taumafai foi lena ia fai o faatosina ma nisi o vaega. Lia lava. Ia, ae tetele le pesega. O, o. Ia, e matua ai lo, a, e faafetai i le Atua. O lau faafetai i le Atua ona e mo'i lava i le tele o tala o lo o feaveai. Ia, malie lava. Kava ia ko o lo o toa filemu le atunuu. Faafetai, faamalo foi ia i latou uma sa tauva. Manatua foi, e le mua uma ni vaa selu. Ae o le tatalo, manatua foi o le vaega lea na ma talanoa ma le Afioga Sapea ma nisi o tatou polokalame. Ia lava. O le vaega lava ia o le Matagaluega a Leoleo Niu Sila lava ia. Po o fea lava e malifa i ai le atunuu i le faigamalo e tulai mai latou te tauaveina le atunuu mo le fia o tausaga. E lagolago lava le Matagaluega a Leoleo. E i ai lava ou lagona na o au a Taito. E moni, e le sese le A ua le fai lau ekisi. Ia. Ou te le taua i se isi mea la e fai lau ekisi. Ae a oo ina fai lau auaunaga, pe tulai le pati sa ou le ekisi ai ma ou lagolago i ai, pe leai. E le faapito manu ia tasi. E le faapito manu ia tasi. O le vaega lea e pito, e ese le faatauaina o le vaega lea i totonu lava ia o le Matagaluega a Leoleo. Ma e i ai foi lou talitonuga i nisi foi o i latou o lo o faigaluega i isi Matagaluega a le Malo. E le, e i ai le foi lele, aua tatou te avea i totonu o tatou loto e personal, a, e leai. O luga lava ia faapolokiki e avatu le faamalo i si o tatou atunuu pele. Aua o le upu moni Taito, pe tatou te nonofo i Niu Sila nei, po o fea lava o lenei kelope, e ave lava o tatou loto i le atunuu sa o tatou fananau ma ola mai ai. Ia, tapue ai foi nisi o vaega o le olaga o lea ua ala ai ona sapi ai nei atunuu. Ia, ae faamalo le tatou atunuu, faamalo foi i latou sa faimalaga i Samoa mo le tatou palota. Ia, e moi ai i ai nai sausau ua fai si mamafa i luga o le tatou upega tafailagi. E le uma. E le uma. Ae ia maua e le tatou atunuu le filemu o le Atua, loto maualalo ma le loto faamagalo. Manaia, manaia le vaega lea. Fai sina suiga laiti foi, ia. Manatua le tausaga lenei. Ia. Ua leai se teuila, a. Ia. Mai pei o le isi lea vaega sa malifa i ai le toatele. Ia ka tilotilo la i ai i aga faapeo i le teuila ae faatoa ma le taimi o le palota. Ola, o le matuai tumu lava o Samoa. A, ia ae faafetai i le Atua o lo o vaaia pea sulu o le tino, maua lou soifua laulelei. Ua foi faafetai i le tatou atunuu. E aso atu foi malu i puega i le tatou atunuu Taito. O lo o valaau mai, tuai na valaau atu. O le tele o taimi, o le ta telefoni Taito, fai asi pisi i aso uma. Peitai ane, e le o mafai ona tuua ai au galuega masani lava ia i le Matagaluega. O lona uiga, a e valaau mai o ou avanoa, Koo le message. Ua ou tali atu, ae au leai, tuu sau feau foi lele, sau voice mail, ona ou toe faafoi atu lea. O le isi taimi, ia, ta te popole aua e lua tolu vili mai le tagata i lou masalosaloga, e i ai se faalavelave la e tupu. Ia na mei atu lea i fafo, kope le telefoni ae tuu i le fono, ia toe sau lea faauma. Ia faafetai i le Atua, e i ai le talitonuga o lo o malie, o lo o afenoa lou finagalo Samoa i se auaunaga a lau auauna faatauvaa. E i ai foi nisi o vaega, talanoa mai ma faasoa mai pe a ua faaiu i se vaega ua le tautamalii i lau silasila ma lau faafofoga Taito. Manaia tele tulaga ia ua e talanoa i ai, ia aemaise foi o le faaopoopo pea le ta faafetai foi i le tulai mai foi o le Malo fou, le Palemia ma lona auvaa ia manuia, sagai ane ai o le tatou ifo manu ina ia manuia pea le folauga, ia aemaise foi le Itu Agai, tatou tatalo foi mo le Itu Agai ia maua pea le toa o le tai ia le faatonuina. Ia e maua pea le loto gatasitasi, tutū faatasi, ona malosi lea o latou polokalame, ia ma maua ai o le faamaoni ma mea e maua ai se manuia o lo tatou atunuu, ae faamoemoe i le Atua mea uma. Aua ne i faia le atamai o le tagata, aua e alualu lava gata, a, tulou foi le gagana, ia, tatou te o lava ma fesili i le Alii i lea tulaga ma lea tulaga. Aua o lea lava e fai mai o le Agaga Paia o le Alii o le fesoasoani sili lea o tatou. Lea lava e oo i ai le atamai o le poto, o a tulaga ua oo i ai, tatou te fesili ai i le Atua e manuia ai mea uma. Faafetai e pei ona e saunoa foi le matagofie, momoli le faafetai i le atoa o le tatou atunuu, o atunuu e mamao, Afio o Kelope, ia aemaise foi laueleele na tou soifua ai ma tatou ola ai. Ave a le faamalo ma le faafetai. O lava ia tumau ai. O a foi tulaga o lo o faapena ona feaveai e le matagi i luga o api o foliga, na o le tatalo lava. Tatou tatalo ia taulu ia ae ia maua e latou le agaga o le Alii, ia ma le gagana e faaaogaina, nofo ifo faapea loa i lalo, faapea, a o ka ika ea ua maoae tele a ka sausau, ia o si o ka kamā ma si o kigā, na kuʻu kaliga mai, kuʻu fofoga mai, ia lenei ua ou alu faakasiga i luga o peau ma galu o le ea e ala i, ia e ui i lea, tatou tatalo, na o le faitalia na aumai e le Atua, soifua ma tatou ola, ae fai mea sili mo le Atua e pei ona amanaia pea i tatou e le Atua. So, malo. E a mai le galuega i lenei vaiaso, lea ua ifo lenei vaiaso, ia, a o le amata mai foi i le Aso Gafua se i pai mai lenei afiafi, tu ma le vao ma le agaga faaaloalo. Faafetai mo le faafesili. Fai si pisi foi o le vaiaso lenei. O le vaiaso lava lenei ia o le upu moni Taito e fai si tele o nai fonotaga sa faatasi atu i ai. Ia ona o nisi o le taumafai e faatutū nisi o poloketi fou ina ia lagolago i le atunuu. Ia o lo o alu lava le tatou poloketi o le, o le laisene e avatu ia fautuaga ma le tuualalo a le tatou atunuu. Lava papale pe a aumai outou suafa, ua fai e se kile o le tatou lisi. E i ai le upu foi lele, first come, first serve. Ia e i ai foi nisi o, o nisi o tatou ekalesia o lo o faia tatou polokalame. O le aso Lulu lea o le vaiaso lenei, lea sa faatino ai le fono faaletausaga a leoleo o le Pasefika. E 180+ leoleo o le Pasefika lea sa faia le matou fono. O ai lava e avanoa, Ia auai ina. O le taimi lea e matou te omai matou te faatasitasi ai, talatalanoa i nisi o vaega o lo o tutupu i totonu o le lau, o le tatou atunuu, o lo o aafia ai alo ma fanau o le Pasefika o lo o i totonu o le Matagaluega. O a nisi o vaega e faaleleia ai le auaunaga a alo ma fanau o le Pasefika mo le atunuu, a, o a nisi o vaega e faaleleia ai le latou lava ia taumafai i totonu o le Matagaluega, o a foi ni vaega e puipuia mai ai ia alo ma fanau. Ia, o le Pasefika o uso foi ma tuafafine, mai le ono lavelavea i le Tulafono, ona o le le lelei ona faatino le galuega. A, ia, faafetai foi la i uso ma tuafafine, o tamalii foi o le atunuu, lea na matou feiloai i le Aso Lulu, a, sa faia ai le matou fono lea i le le malumalu o le Ekalesia Fitu o le Toe Fia Faalua mai Papatoetoe, a, i Puinui Road. Ia, na amata i le 7 le taeao, ia, ae uma ua tea laitiiti le afa 3. A, e, o tausaga uma lava, e fai ia matou fonotaga nei, ma e ese le aoga. A, o le, o le isi ia aoga o le fonotaga lenei Taito, e i ai alo ma fanau o la e faigaluega i Manurewa e le i feiloai i nisi o uso ma tuafafine i isi pitonuu. E soo, e soo itumalo, e soo pitonuu, ae le feiloai. O le avanoa lea tatou te feiloai ma faasoaai ai. O le a se vaivai e avatu, o a ni lagona e aumai ma ni manatu tuufaatasi, ona faalelei ai lea. Ae ese, o le matou lava ia auaunaga ma le manaoga o le Matagaluega, ia maualuga le auaunaga a alo ma fanau o le Pasefika i nai o tatou tagata Pasefika. E ese la le manaia, ia, o lea la o nei foi lea na fai le isi a matou fonotaga i le matou lava ia pitolaau. O a isi vaega lea ua uma le fono, o a nisi o vaega na maua mai le fono, o a la nisi o vaega o le a faatino ina ia faalelei ai le auaunaga. A. Mai lava i le vaega ia Taito, e le o mafai ona taofia ai ia le afaina lava o le atunuu i soligatulafono e faatino ai pea le matou auaunaga. E le faapea e fai le fono, Ae nofonofo ai ma faalavelave o lo o tutupu a. O lea o lo o tutupu a soligatulafono. E maua la pei la o le matou fono i le Aso Lulu. Ia aua au lea na maua ma le toafine ia Esther lea na MC i le matou fono a. A le uma sa i fafo ka le telefoni. A valaau mai le atunuu. Uma ia valaau mai isi la la o le Matagaluega a Leoleo. Ioe, e le mafai ona malolo. A ia e aso pei pei o le uiga la lea o lau faamatalaga. Faamalulu atu i le atunuu, afai ua e valaau mai ae tuai atu lau tali, i lau lava tilotilo i le ta telefoni taito, ua uma ona toe faafoi uma ta valaau. Ua leai la se isi, ua leai la se isi e toe faitio a taito. Leai la se isi e toe faitio se i vagana toe vili mai le taimi lea, ia faamalulu atu se i tea le lima, leaga le fai le ta polokalame ona toe valaau atu lea. Ae pei o le vaega lena i lenei vaiaso, e i ai nisi o faafitauli i lau lava ia tilotilo, ua faatuputupulaia, E i ai nisi o faafitauli ma nisi o soligatulafono o la i le laina e le o alu i luga le o alu i lalo, ae pei e foliga foi e faavalalua. E i ai nisi o soligatulafono pau laitiiti i lalo, ai ona o le tele o galuega a le Matagaluega o Leoleo o lo o faatinoina i vaega ia, ia ma suiga foi o le tau o lo o i ai. Ah, ioe. Manaia, manaia o lea e faalogologo ma le totoa e saunoa atu ma le mau, aemaise o le tulaga lea faapea o le le feiloai o lea itu ma lea itu, ae ua maua le taimi e tuufaatasi ai. Ia, masani mai le isi, malo le malo i le isi, ia o uso ma tuafafine o tuagane e maua i ina, ma e maua ai foi le fiafia ma le malosi o le tutū faatasi ai i ina, ia aemaise o tulaga foi lele e felagolagomai ai e se mea foi lele, se faafitauli o le mea na tupu i lea itu, e le o silafia atu e lea itu. La la e share mai ai latou, e toe soalaupule mulimuli lava e outou, ae e manaia foi se faaiuga o le tulaga lea ua outou e a uma, ia ona tuufaatasi lea, po o le a foi se mea e toe fia saunoa i ai, ae le i taape a. A o le mea sili ona taua, ia o le nonofo fealofani ai. Le faapea ua fai atu o se isi itu o tulaga e moni lava o malu o le Malo, o le tautoga, pei foi o le mea lea na fai le tautoga i Samoa, e tauto loa leai sou aiga ma le a, pau lava le mea faatoa maua lou aiga ua e toe foi i lou maota. Malie lava, malie. Ia tutusa. Ia tutusa. Ia tutusa lelei le faatinoina o lou tiute i ou aiga. Ia kele. O au uo. Ia kele. Ma le lautele o le atunuu e te le i feiloai muamua ai pe te le masani. O le taua lena o le, o le auaunaga a le Matagaluega a Leoleo i nai fonotaga ia e toe faamanatu ai foi lele i alo ma fanau ia faapea foi ia tupu ma ee o le atunuu o lo o matou galulue faatasi ia tatou. Malo. O le, o le tulaga lea na o le Pasefika e le o i ai palagi ma nisi o tulaga foi lea na o outou le Pasefika. O le faamoemoe lava ia o le Pasefika. Manaia. Ae tatala lava le faitotoa. Manaia, se se A i ai nisi o uso ma tuafafine, pei lava ananafi sa i ai nai uso ma tuafafine Maori. A i ai nisi o palagi. Ua latou silafia le fono. Ioe, ua latou silafia le fono. Lea na omai. Ae ke loa le isi vaega pito i taua. E tilotilo ai foi latou i le eseesega o auala e faatino ai le galuega i totonu o le Matagaluega e isi atunuu ma le Pasefika. E ese le manaia o le vaega lea Taito. Aia kele. O le manaia lena. E aua e pei foi ona fai atu a Tupulemau, e uma, e aoga, e aoga tele, e tasi a o le matua 100% lena. E taape, ua maua sa ta ita mea aoga, la e ta te tilotilo ma te faalogo, a. E leai se talanoa mai o lou uso, o le isi o tuafafine, e leai se malu o le Malo. Faapea, na faapea la ia, pei e faaletonu le mea lea, a la e manaia le aumaiga o Tumanuvao. A, kasi la ngā mea o lea e maua i totonu o le fono lea a lena la e manaia ai le tuufaatasi. O le, e tasi le vaiaso pe tasi le masina? Tasi lava le aso. Tasi le aso. Tasi le aso o le tausaga. Tasi le Ioe. tausaga. Sa i ai le tausaga sa fai ai le matou fono i le taeao. Ia. Ae fai le matou social i le afiafi. Oh, okay. Ah, ia, o le isi la lea vaega o lea e toe tilotilo le Matagaluega. Manaia. O le a se isi vaega, o le a se isi laasaga e tua atu o le fono lenei. E aua e le na o faapea o fono e mafuta ai. Ia. Ia e maua foi ia isi avanoa e ese atu e mafuta ai alo ma fanau. Ia o le tulaga foi o le tulaga e le faapea e mafuta, ia tulou ae faapea e fai fua ni mea uma o lo o outou agai atu i ai. E need foi le manero, a, e need outou se seleni, o le a foi se taimi e maua ai foi si outou faafiafiaga, o le a foi se mea e opogi atu ai foi e le atunuu ma tulaga faapena. O le seleni la e alu tonu i outou aao, ia, pe fai foi na ua i ai lava le tou tofa mamao e faaputu ai le tulaga lea, e tau aao i ai outou, tou tagolima i ai i taimi foi lele e moomia ai faapea ua o lea ua tupu ma se faalavelave i le isi uso, o le isi uso, o le isi tuafafine. O i ina la lea tau aao i ai le tulaga lea. Ia, manatua o le isi lea, vaega. Ua manatua foi o le Matagaluega a Leoleo, e i ai le eseesega o le Matagaluega a Leoleo ma eseesega o isi Matagaluega a le atunuu. Ia, ia. E le mafai i lalo o maliliega lava ia a le Matagaluega a Leoleo ona solo tetee. Oh, okay. Yeah. Manatua e le mafai le vaega lea. Yeah. Pei ona silasila i le atunuu, o le tele lava o fomai, Faiaoga. Faiaoga. O i latou eseese. A o le Matagaluega a Leoleo e le mafai ona solo tetee. O le vaega muamua lena. Lona lua, e leai se vaega e mafai ona faatagisia i le Matagaluega a Leoleo se fesoasoani mai le atunuu i vaega tau tupe. E ese le taua o le vaega lea. Ia, e i ai lava funding a le Malo e fesoasoani. E i ai foi nisi o Matagaluega a le Malo ma Faalapotopotoga e aumai le latou donation pe aumai le latou fesoasoani foi lele. A o le tele lava ia o mea faapea a le Matagaluega a Leoleo, e saili lava i lima isi vaega. E i ai le vaega, pei la ona e taua i le taimi ua sola, o le matou lava ia, i matou ia o lo o vaaia faauluulu i ai le Pasefika, o le matou matafaioi, o ai lava o le Pasefika i totonu o le Matagaluega a Leoleo e tupu mai se faalavelave pei la o nai o latou matua, o nai o latou taitoalua tulou ma nai a latou fanau e maumau le soifua. Ia, ta loa le imeli foi lele e tau atu o lea ua, lea ua maliu po o ai ma ai, alu atu ai loa ma le faamatalaga e alu le tatou, tatou asiasiga, matou te savali e fesoasoani. E pule lava la le tagata. A leai lava se tupe, e leai se tupe. A, e le faa... omai. Ia, ua, e tele la i vaega faapea, matou te o. E le o le tupe. E, o uso foi ma tuafafine lea o lo o tupu ai ia faalavelave ia. Pau lava le mea e fia vaai mai o uso ma tuafafine. E le taua ia latou tupe. Ioe. E ese la le taua. O le isi lea galuega o lea e fai e le Matagaluega a Leoleo lava ia i le Pasefika, e le o faia e isi. E ese le taua o le vaega lea. Pei ona ou taua i le taimi ua sola, pau lava le galuega a matou pe i ai se tupe pe leai, e le taua. O le vaai mai o nai o matou uso ma tuafafine. Le alofa moni O le i ai le matou aiga lea i i. Aua e moi lava fai mai o le galuega. Ia ae ua aiga tagata uma i totonu lava ia i totonu o le galuega. E ese le taua o le vaega lea. Ia ae i ai foi le talitonuga e taupulega le alofa o le Alii i le tausaga fou. Koe faafetai foi i le susuga i le faafeagaiga ia Pastor Lui Ponifasio, aua o ia lea sa tatalaina le matou fono ananafi. Malo lava. O ia foi lea sa faaiuina. Ae pei lava o le matou faifeau masani lava lenei. A o le paia a le Atua, le susuga i le faafeagaiga. O si a matou, ia manatua foi le susuga i le faafeagaiga. O ia lea o lea o lo o chaplain i totonu o le Matagaluega a Leoleo. Faafetai. Ia faafetai foi i lau susuga i le faafeagaiga mo lou sao e le mafai ona faagaloina ia le auaunaga o lo o e faia e le gata i alo ma fanau a le atunuu, ia aemaise uso ma tuafafine Pasefika. Manaia. Manaia tulaga, o le tulaga lea ua e talanoa mai ai, aemaise foi o le fakafetai foi, aemaise o fea lava e tu mai, aua e au le tauola, e au le fagota, a le upu a le atunuu. E leai lava se isi e le oo i faalavelave, ae ese le taua o le mea lea. Pe leai se mea, vaai ma usa vaai atu. Vaai atu ua uma ai faanoanoaga ma tulaga faapea, talofa e si ou tuagane, talofa e si ou uso lea ua oo mai lava i taimi o mafatiaga ma popoga, e sola ese ai ia tiga o mafatiaga. Ae aua le taukuli faapea ua, a leai se tupe na le sau lea pe ua suā matamuli pe o tulaga ua tatou, o le sese lena lea e i ai. Vaai mai lava ua e oo atu, ese le taua. Ese le taua. Aua e faiaso le alii. E le iloa mea e tutupu o lea taimi ma lea taimi. Matagofie le tulaga lea ua oo i ai le faasoa. O le a se tulaga, aua lea o lea e maua atu i lau saunoaga, e i ai isi tulaga solitulafono o tau alu i lalo. Ah, manaia, manaia. E i ai isi tulafono o la e tumau lava le level la e i ai. O le a le eseesega o tulaga na, mafua mai le a le tumau pea i luga? Ia, e eseese lava. A manatua o nisi o soligatulafono, ia o lea ua taloka isi o latou sa faia. Ia. Ona tau maualalo ai lea o le isi o le Tulafono. Ia o nisi o i latou ua, ua sui. Sui. Ua luga. Ia o nisi o i latou, tulou foi le faafofoga a le atunuu, e le i maua. O la e faigata. A pei o le uiga o lau faamatalaga, pei o tatou taavale gaoi, gaoi. O lo o fai lava si feoloolo o tatou taavale o lea ua amata ona siisii. Tatou taavale o lo o kalepe ma gaoi e tagata. A e silasila nei i le vaega lea o pasika. Ia. Ua leai se vaega o tele o le soligatulafono lea i le taimi lenei. Ia lava. Masalo pe na o le weekend. Ko a vaai ai. Pe kasi foi si lua pasika e le o tele. Ae i ai foi le talitonuga o le Matagaluega, ko kiki nei foi. Ko e sau foi. Alu i luga ua lea la sama. Ae silasila la i ai i le talepe fale. Ia, ia, ia. Ia lea foi ua amata ona sa alualu i luga le talepe fale, lea foi ua amata lava ona tau ua tau le migoi i luga lea e alu i lalo, ae pei lava lea ua faasolo i le vaega lea. A o le vaega, o le isi vaega ua fai si tele la o le solitulafono, o luga lava ia o auala. Ia, ia. Le matou lava ia tilotilo i le toatele o le atunuu latou te le usitaia Tulafono o le auala. Ia. Ia, o le isi vaega o lo o, o le isi vaega ta te fia talanoa i le afiafi lenei, o le aafiaga o tatou aiga ia i latou ia o le sau i fafo foi lele i le palola. Ia, ia. A, le ua palola mai Le ua magalo mai ai. Le sau e nofo. Manatua, o le kusa a tuu i se upu faafaigofie, o le oso e faauma tuli le faasalaga i fafo. E i ai aiaiga pe a oo ina tatala mai i latou ia mai falepuipui. Ae le usitai ai. A ua le usitaia. O le uiga la o lau faamatalaga ua aafia ai le atunuu ma aiga, sau siaki nofo i ona matua, ua e vili mai le falepuipui po o le Matagaluega a Leoleo po o le Faamasinoga i le aiga, e tou te taliaina siaki pe a tatala atu i tua, ona ioe lea o nai matua po o nai aiga ma uo ia aumai ona o le alolofa i ai. Alolofa i ai. Peitai ane, ua avea lea ma vaega ua sau ai i tua, ko e faakeleina. Lea e taua i le faa-Peretania ua breach e le tagata lea ia release conditions. O lona uiga, ua ia sopoia, ua ia solia ia aiaiga o lona talaina mai tua. A o i la, a o atu loa le le maua le tagata lea, e i ai i lalo o le Tulafono vaega e mafai ona osofia ai e le Matagaluega a Leoleo i le fale pe afai ua i ai, o la e masalosaloga o la e nofo ai i i, a ua ia solia aiaiga o le vaega lea. E tai tutusa le vaega lea ma i latou o lo o nofo vaavaaia. Pei o conditions. Lona uiga o tagata nei, tulou le faafofoga a le atunuu, nai o tatou aiga, na tu le faamasinoga, ae e le o alu i totonu o le falepuipui, ae aumai le nofo vaavaaia e faatali ai le isi aso o le faamasinoga. Manatua la, e eseese. Afai o lau solitulafono e tele na tupu i le po, e aumai au ia aiaiga o lou nofo vaavaaia, o oe, e le mafai siki ona e alu ese mai le fale mai i le 7 i le afiafi seia oo i le 7 i le taeao. O lona uiga, e mau au i le fale i le po atoa. E le gaioi. E le alu se mea. O taimi foi ia, mai le 7 i le afiafi seia oo i le 7 i le taeao, e pule ai la le Matagaluega a Leoleo i le faatinoina o le galuega e siaki oe i le taimi lea. A, o lo o aafia ai la le toatele o le tatou atunuu. A, e le gata i le le usitai, a o le faitioina e aiga i taimi e o atu ai lea, le Matagaluega a Leoleo e siaki le tagata lea. E ono o atu le Matagaluega i le 1, 3, 2, 4, 5, i le vaveao. La koe fafagu atoa le aiga. Fafagu atoa le aiga taitou. Ia, o lau lava ia. Ioe, e la sao le aiga. Ae peitai, peitai, e i ai vaega e tatau ona malamalama ai le tatou atunuu. Ae e te le i ioe i le taimi e avatu ai le tagata lea e tuu i lou fale, po o lou alo, po o ai lava. Ia, ia e malamalama o a taimi, o a taimi o le nofo vaavaaia lea o le a nofo ai lou alo. Aua e, o le taimi e te ioe ai ma e sainina ai le pepa e alu atu iā oe, e malie lou finagalo. E pule loa la le lou taimi e siaki ai. Aisea? Ona o le taumafai lea o leoleo ina ia siakiina le tagata lea, aua ne i soli tulafono. E ese le faigofie o le vaega lea. O le saogalemu o isi tagata. O lau la ia fesoasoani i le atunuu faamolemole. Silasila totoa i taimi po o a aiaiga foi o le nofo vaavaaia o le tagata lea, ae e te le i taliaina. Ia manatua la taitou ma le faafofoga a le atunuu. Afai e saili se tasi e nofo le tagata lea e nofo vaavaai ai ae le maua, o le tali ia, o le falepuipui. Koe foi kou. Ioe, pe oo foi le tagata lea e le i alu muamua i totonu. Oh, okay. A faapea nei lea ua maua ka ika, ae fai mai le Matagaluega a Leoleo, maua nei au i lou gaoi, tulou le faafofoga a le atunuu. A ua maua faafia, fai mai loa ma le faamatalaga a le Faamasinoga, ia, o lou nofo vaavaaia, e te nofo vaavaaia i le taimi lea, i le taimi lea, i le aso lea, peitai, ma faapea mai, sue mai se tuatusi e te nofo ai. A le maua se tuatusi, E ave au i le falepuipui e te faatali ai seia iloga e maua se a? Se tuatusi ou te nofo ai. A le maua, ou te nofo ai i ina seia oo ina oo i le isi aso le faamasinoga. O isi ia o vaega o lo o faitio ai le atunuu. A o lau fautuaga faamolemole Samoa, afai e te le malamalama, aua e te ioe. Fesili. Fesili. Valaau mai i le tatou telefoni e uma avatu, ona ou faamalamalama lea ia oe o nisi o vaega. O lau foi fautuaga i tatou aiga, afai loa ua malilie le tatou aiga o le a avatu le tagata lea e nofo vaavaai ai i le latou fale, faapito mai i luma o le fale. A faalatalata mai, e faigofie le o atu loa lea o tuitui. Ia, a la e pe moe, o taito, po o le a le gase e feoi i lau moe, o fea ua oo i ai le manaia o lau miti, e fafagu lava oe i le Matagaluega a Leoleo. O le isi la vaega, a faapea tou te le mananao e nofo i le tagata lea i luma, tusi se fasi pepa, ma faapipii le faamalama e pito mai i fafo, e te alu atu, e alu atu au lea o le leoleo ae fai mai le fasi pepa, alu i le pito i tua, o la e moe ai, tuitui ai. Ia aua ne i ou tuitui i lau faamalama, ae ou alu i tua e sao i le vaega lea. O le isi vaega, afai e i ai ni a tatou taifau, a ou alu atu ae poloka au e le taifau, ua ou le oo i tua, e tusi la e au i lalo i lau lipoti, ua le usitai le tagata la i lona nofo vaavaaia. Sa tatau ona faanofo lelei le taifau. Sa tatau ona vaai se vaega e loka lelei ai le taifau. Ua lau atu i 24 hours le alu atu e siaki. Sao lelei. Lua, e le faapea ou te tuitui atu ae faapea mai, o au lea ou te i le fale. Leai. I vaega lava ia ua uma ona fautuaina ai le Matagaluega, e tatau ona ou vaai lelei i ou foliga. Aua e tuitui atu o Simi lea ou te alu atu ae faapea mai Siaki, o lea ou te i le fale. O Simi la e alu e a? O leaga o isi. Ioe, ioe. O lo o tupu. E matautia. O le isi la, ioe. Ua tele konifiki. E taua la, e o atu le Matagaluega a Leoleo e tuitui. O i i Simi, ia sau lava la Simi. Au Simi se se mako va. Ia Simi. Ae sau ia siagi e keu faasimi mai a leai. Leai. E ese le taua o le vaega lena. Aua a ou kuikui kuikui, a ou valaau atu ae fai mai o lea ou te i le fale. A ou fai atu, susu mai o lea ou te fia tilotilo i ou fofoga ae faapea mai, leai, ia na fai lea i ai, ia le atu atu la le isi minute le a leai. Ia o le a tusi loa i lalo ma le faamatalaga. Soli le Tulafono. Soli. O le mautinoa la, taito ma le faafofoga a le atunuu. Ia, malie. Ago atu a le Matagaluega a Leoleo i le isi siakiga, toso mai loa oe. Ona ave loa lea i lou kalasela. E ese le taua o le vaega lea mo le silafia o le tatou atunuu, ina ia aua ne i i ai se vevesi foi lele ma le tuuaiina o le Matagaluega a Leoleo. Ia e faaeteete i vaega e te ioe i ai. O lau lea fautuaga. O le isi vaega, feoloolo ia nisi o tatou taavale lea na lavevea. Lea na i ai soifua na maumau i lenei vaiaso. E ese le faanoanoa o vaega ia, manatua taito. Ia, e le gata i lena, e i ai le isi tagata la ua fia pule i lona soifua, ona faaaoga lea o le taavale e alu e, o vaega, ioe, o lo o faia suesuega a le Matagaluega a Leoleo, o nisi nei o faalavelave o lo o tutupu i luga o le auala. Ia manatua, ia, o tatou taavale na lavevea, o le taavale ma le isi taavale. O lona uiga, o le a aafia ai foi taavale a isi aiga, afaina ai foi ma le saogalemu o le isi tagata. Muamua, pei ona ou taua i le taimi ua sola, o le isi tagata o lo o i ai le mafaufau e pule i le soifua. Lua, faatamala lava i luga o Tulafono o le auala. Tolu, ua oso se mai, tulou, le faafofoga a le atunuu, a o lo o faafoeina le taavale. Fa, ua moe. Lima, ia, ua ova i luga o le telefoni ma le tatou musika ma lou talanoa i le isi tagata, ae le a, ae le faatino lelei lou tiute o le faafoeina o lou sa. O le tele ia o vaega, o le isi vaega aupito sili ona taua, faamolemole, ua i ai a tatou faailoilo o le saosaoa faatulafonoina na fai ona i ai mafuaaga. E le faapea e 60 ona alu lea i le 80, leai, o lau fautuaga i le atunuu. Soli le Tulafono. A mafai ona tuutuu mai laitiiti i lalo faamolemole. Faia lea vaega aua le saogalemu o le lautele. O le isi vaega, e le o usitaia pei ona ou taua i le taimi ua sola, e le o usitaia e le atunuu ia tatou Tulafono i luga o magaala, i luga foi lele o tatou tatou crossing, kolosi, ia o le give way, o le saina tu, o tatou moli, e le usitaia e le atunuu. O lau lava ia fautuaga faamolemole, ko e silasila totoa lava i lou saogalemu ma le saogalemu o le lautele. Ae ke le i faia le isi E oo foi ia au le isi taimi Taito. O le upu moni e i ai le taimi e sasi ai ia lou ia foi faatauvaa. I mea e o le isi taimi. Ioe, ia ae o le vaega pito i sili ona taua, o le tatou tilotilo lea ma vaai. Ae iloa atu le isi vaega o faaletonu, sina koma. Malolo i le fale. Ae le o sao lou mafaufau, po o e le lava foi po o i ai se gasegase o le fale. O le fale lava le kali. Fai aso le alii. Fai aso le alii. Ia o nai vaega na, o le isi vaega o lo o vaai i le taimi lenei o le vevesi i luga o le auala. O ave taavale lava ia, o le alu alu lea ua le fiafia i le kolosi e le isi o le auala po ua saosaoa, ia fai miliga, fai fusuaga. O le isi vaega, fai si polo o le Matagaluega i le laau malosi. Ia. Ua fai lava si tele o le laau malosi ua ua ono lamatia. Vaiaso uma. Ia. Vaiaso uma. E vaiaso. Oh, I mean, sorry. Aso uma. Aso uma. Aso uma. Lea o lo o i ai le vaega o lo o aafia ai ia o lo o o lo o i ai vaega o lo o faaaogaina ai le laau malosi. Ua avea foi ma vaega taito ma le faafofoga a le atunuu ma vaega ua lamatia i le saogalemu o le Matagaluega a Leoleo ma le faatinoina o latou tiute. Toeitiiti Toeitiiti lava le tele o taavale lea e faatutu e le Matagaluega a Leoleo, o lo o i ai lava ia laau malosi, o lo o i ai le fualaau faasaina, o lo o i ai auupega o lo o faaaogaina, o lo o i ai foi ma tupe e auala i eleele, o lo o i ai ma oloa gaoi, mea aiga faapea. O lau lava ia fautuaga faamolemole i le tatou atunuu, ia e le tatau ona tatou faia ia tulaga. Faamolemole afai e te iloa se isi o lou aiga o lo o fealuai ma se faga, ua tatau ona vili le Matagaluega a Leoleo e lipotia Mo le saogalemu. Mo le saogalemu. Mo oe foi ma lou aiga atoa. Manaia. O le isi vaega o fusuaga a tamaiti. O lo o fai si faatuputupulaia o le vaega lea o vesiga a tamaiti i le aoga. School fights foi ia. Ia o lo o faia pea nisi o galuega a le Matagaluega a Leoleo ma aoga. Tau mo se fesoasoani mo Aia tele. Agaia tele. E lau pasene, malo, malo, faafetai. O le, o le tulaga lea i totonu o alo ma fanau i totonu o le aoga, sorry, e matautia, Sao lelei. matautia, o le isi tamaiti ua matua le faalogo lava. E iu lava e iu lava ina faasala, e iu lava ina faasala. O le gata i so o se gagana e oo ia tatou i le Pasefika, ia ua i ai foi nai matua talanoa foi i ai ma faamalosi i ai, onosai ma taumafai e pei ona fai atu i luga o le leitio, talanoa, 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 aua le, aua le tulimoe, aua le moe. O le a lava se mea o i ai, fesili i ai. A e sau lava la e avatu la e normal mai lou afafine lou atalii, talanoa, talanoa i ai, fesili i ai. E te i te i ua e fesili atu o le a le mea lea na tupu i o, a la e te i mai, a la e na te taumafai e nana. Ia, o le, o le vaega lea pei ona e taua i totonu o faafitauli i totonu o aoga, e le faafitauli lea o lo o tupu i le taimi lenei. Ia lava. O le, o le ese uiga o tamaiti e faaali i o latou aiga. Ia, moni lelei. Ese uiga e faaali i totonu o aoga. Sao lelei saunoaga. Sao saunoaga. E to lou pulou i nai matua ma e, e, e avatu lau faafetai foi ma le faamalo. Aua o le aso mulimuli lenei, o lenei kuata, o lea la a fai tuuaga le fanau. O le tele ia, o le isi lea vaega e faitioina ai e le atunuu ma matua, le gata i le Matagaluega a Leoleo, a o le Tulafono. Ona ua i ai le manatu o le tele o matua, a, ua le iloa e le matua po o le a le mea o le a fai. A faatonu atu oe ae sasa, ua molia ia matua. A faaletonu mai le tamaitiiti, ua tuuaiina matua. Ia, ua tele ia o le faafitauli lea. O lau lava ia fautuaga i matua, vaega muamua, manatua foi le Matagaluega a Leoleo e tatau ma le faafofoga a le atunuu, matou te le o faia Tulafono. Moni lelei. O le galuega lava ia a le Matagaluega a Leoleo, o le faamalosia lea o Tulafono a le Malo. Lua, o le faia ia o nisi o galuega e fesoasoani ai i aiga o lo o tutupu ai faafitauli mai le soliga o le Tulafono. Vaega muamua, o lau fautuaga i matua, afai lava ua fai lava si mamafa tele o amioga a le tamaitiiti, aua lava ne i oo i ai lou aau. Onosai, ona e afaina ai oe i le Tulafono. Talanoa i le fanau, talanoa i ni Matagaluega a le Malo, Faalapotopotoga foi a le Pasefika e fesoasoani. Tolu, e mafai ona e valaau mai. Ua atu le tatou ofisa, fai sina tatou tala. O le a sou vaivaiga e fesoasoani i alo ma fanau, faia lea vaega. Ae afai la ua e vaai atu ua amata ona lamatia le saogalemu o oe ma lou aiga i lou atalii po o lou afafine, Ua tatau ona vili le Matagaluega a Leoleo, a, 111 foi lea le tatou numera, ua ta, pe te alu i luma o se Ofisa o Leoleo, ua tatau ona fai se fuafuaga e le gata mo ia, ai o le saogalemu o oe ma le lautele o le tatou aiga. Ia. Manatua, e sili lou logo ma ta'u ma fai sau lipoti. Ia. Nai le o lou le faia o se vaega ae tupu mai se faalavelave i le tamaitiiti ona i ai lea o masalosaloga ia te oe. Ae a e vili lava ia i le Matagaluega a Leoleo, tau i ai vaega o lo o tutupu, ona fai lea o se fesoasoani. Lua, a iloa le Matagaluega a Leoleo pe te vili mai foi ki au ou te iloa e le mafai ma e le maua se fesoasoani ia te au, ona mafai lea ona ou faapea atu, o lea la ua avatu le numera a le vaega lea a le faalapotopotoga lea, e te vili i ai e maua ai se fesoasoani mo oe. Ae ese le taua o le vaega lea, leaga e i ai le lagona o tatou e faaputu, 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 tasi lava le faapaaga. Ia, fai o le manua tuga ma pe ono maumau ai foi le soifua o le fanau. Lua, a o le a lavelavea loa ma oe i le Tulafono. E ese le taua o le vaega lea. Ia, lea ua falepuipui. Ioe. Faatamala. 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 La e aumai le mafaufau e mafaufau tonu ai. Ia, o le isi vaega Taito, e i ai le lagona ma ma le matamuli o le tatou atunuu faapea ailoga i le Ekalesia ma nisi o matuaiga o lea e tupu le mea lea i lou afafine po o lou atalii, na o lou maasiasi. O lau fautuaga i a tatou matua, ia, o le a ta talanoa i le vaega lea foi lele, e le o lou alo o se tamaitiiti muamua lea ua tutupu ai ni faafitauli. Lua, e le o lou alo o pau lava lea o le tamaitiiti o lea e tupu ai le faafitauli. Tolu, e le o lou alo o se tagata mulimuli lea e tupu ai le faafitauli. Ia, o le uiga o lau faamatalaga, tele ia o isi tamaiti lea o lo o tupu ai faafitauli. Ma o lo o i ai foi isi lea na tutupu muamua ai faafitauli. E i ai foi nisi o le a tutupu ai foi nisi o, o nisi o faafitauli. O le eseesega, o le auala e te sailia ai se fesoasoani ina ia foia ai le faafitauli lea. E ese la le taua o le vaega lea, aua tatou te i ai se lagona ita, aua foi, ia e i ai le lagona ita, ae aua ne i oso tele lou ita i vaega e ono oo ai lou aao i lau fanau, po o lou aiga, po o le tina foi, po o le tama o le aiga. Saili se fesoasoani ma se fautuaga mo oe i le aiga, ona maua ai lea o se mapusaga a Tito. Na ia tele, tulaga lea ua i ai mo le mo le mo le ma o le mea a le tiapolo. Lea ua e saunoa e ese le manaia. Mo mo tatou uma, o tatou e o uma i le lotu ma tulaga faapena. Ae i ai le tulaga faapena, te ua iloa ane e ekalesia, iloa ane, silafia ane e le faifeau lea ua avatu ua ave ua gaoi lau tama. Aua. Alu sao ai i luma e maua ai, e vave ai ona release le pressure. Taito, e te le iloa e aku e po o la e gaoi le atalii o le faifeau. Tulou le faafofoga a le atunuu. Ah, o le uiga o lau faamatalaga e tatou te popole i tatou faafi. Ae te le iloa po o le toatele o le ekalesia po o lou aiga po o au o lea o lo o tutupu ai. Ae le o a, e le o tautatala foi. Ae o le taimi lava e te fai ai se galuega, faapea loa isi, ah, le la ua taunuu ua sailia foi le fesoasoani. Ah, o le vaega pito i sili lea ona taua. Ae uma ane, e uma lou aso ua e fiafia. Ua e fiafia ua release atu se, ua tusa le sa taulu le mea lea la e amoina lena taimi atoa. Taimi atoa, O le a se taimi o le a faataunuu ai. Ae taunuu ifo lava ua silafia uma e le lalolagi oe. Sao lelei, a, e ese le taua o le vaega lea. Lea ua e talanoa i le tulaga lea Tuimavave, momoli atu faafetai tele lava. Ese le matagofie o tulaga aemaise o tatou o matua, o alo ma fanau, totonu o aoaoga aemaise o le feoai o tatou. O le taimi nei, o isi alo ma fanau, feoai e leai ni laisene. A o tamaiti e fagagau i nei, tulou lava vaeane foi le Tuimavave ma le faafofoga mai o le tatou atunuu. Ia aemaise foi o tatou tagata matutua. O isi la ua 20 tausaga, 30 tausaga, a o la e fealuai i le learner. La e fealuai i le learner. Ae maua le fesoasoani. Maua le fesoasoani. Atonu e tuai laitiiti lava le taimi foi lele ona fai si toatele o le tatou lisi. A o le upu moni, e maua le fesoasoani. A o le fesoasoani foi, e leai se totogi. Leai se totogi. A o lea la e fealualuai, o le a i vea, o le a i vea faasolo atoa, ke ua maua oe leoleo a taito. Ae afai ana ke fealuai i leai sou laisene, ae e te fai i lau fanau e feoai e fai ni laisene, o le a faafefea faalogo tamaiti o la foi ke faia. Afai ua maua sou avanoa, aumai lou suafa, aumai ai mai igoa o tamaiti ma le tina o le aiga po o le tama o le aiga. Ai omai e fai tatou laisene o lea o lo o maua mai le avanoa. E matautia. Ae manatua, o le a le taimi e taofi ai oe, o lau aoga foi lau tala i luga o le leitio i le isi taimi, o le a le taimi e taofi ai oe e malu o le Malo? E le faapea e tapa atu le malu o le Malo, aumai le community card. Ei, o le upu moni lava, o le upu moni lava Taito. Se i faamolemole. O le Tusi Paia e le o se laisene ave taavale. E le pe kapa atu ae kangu e le Tusi Paia. Pe ke pelau e mai o ngai ke alu falesa o le Aso Sa. Ma le fusi ua. Ae afai ua maua oe. Ia, faamolemole aua ke fai atu e, e kau alo mai faaaoga ma le Tusi Paia. Kau kia. O le Tusi Folau e le o se, ah. O le fesili aku, e fesili aku leoleo, o la ua uu i luga o le Tusi Paia faapea ke o mai leoleo. Se faamolemole ia fai faalelei. E fai atu le leoleo aumai le laisene ae fai mai le ugu o le fusi ua foi le kau. Ae kau le fusi ua faapea ke o le laisene. O le laisene. Faamolemole ia o le laisene e tautala faamolemole. Vaeane outou paia ma outou Ua uma kogofiti ngā a Mulipola e le taumafai e faia. Ka Wayne, fai le laisene. Fai le laisene. Aua le faapea o le laisene o le courier na e alu ai le faaaoga. Leai. Mulipola, maaka le suafa. Ia, faamalo, faafetai. Ua matagofie ta polokalame, ua fia talatalanoa. Ia, ae lafo atu i sau saunoaga mulimuli, tuumanumao. E momoli lava le faafetai. Malo le pale, malo foi le tapena, malo le sauni. Fiafia o ta faafesagai foi i lenei taimi o fia talatalanoa pea, ia ae faafetai ua manaia le tele o mataupu o lea ua e aumaia, aemaise o le faafofoga tapuai a si o tatou atunuu. Faamanuia le Alii ia oe le uso, vaeane le suafa, puipui pea outou i le agalelei o le Alii, mea uma o lo o outou i ai i feau ma galuega e le faigofie. Ia o le mataala i luga o le auala, ae tuu i le Atua mea uma aua le puipui i lo outou soifua. Faafetai mo le polokalame a o agai atu foi i le weekend. Alofa tele o le faletua ma le se taimi foi, ia fai se tatou ipiki, ia lafo atu sau saunoaga mulimuli. Ia se isi mea e te toe manao e toe saunoa i ai, tatou mavae ai, faafetai. Ia, faafetai foi i le tatou atunuu o le faaavanoaina o outou laoa ma outou mogota aemaise foi outou finagalo mo le tatou polokalame i lenei afiafi. O le manatu autu, ia maua se fesoasoani mo le tatou atunuu i vaega o le Tulafono, a o lau aiatatau foi. Ia manatua foi Samoa i a tatou numera masani. O le 111 o le tatou numera lea e te valaauina ai le Matagaluega a Leoleo Faalavelave Faafuasei o lo o tupu i le taimi lenei. O le 105 o le tatou numera lea e te valaau ai le Matagaluega a Leoleo e mafai foi ona e faia i luga o le upega tafailagi e le o se faalavelave faafuasei. O le 221 191 2849 o le tatou numera lea mo le fesoasoani mo i lau lava gagana e faamalamalama mai vaega o le tatou aiatatau ia ma vaega o le Tulafono ma nisi o vaega mo se fesoasoani mo oe ma le aiga. Ia, ae faamanuia le Atua i ou faiva alofilima o lo o totoe i lenei afiafi ma le tautua Taito. Faamanuia le Atua i le tatou atunuu, ia agatu foi le tatou atunuu e le gata i sauniga i le aso a taeao, e faapea foi le aso Sa. Ia maua pea le tatou atunuu se weekend fiafia ma se weekend manuia i le alofa o le Atua. Faamagalo le atalii, ia tatou taupuleola le alofa o le Alii i le vaiaso fou. Soifua ma ia manuia. Malo tanoa, faafetai o lea lava ua logo faatutuli le faafofoga le malu o le atunuu, lau saunoaga mulimuli, Tumanuvao, agalelei le Alii aua ne i afea se Atua o le ala i luga o le ala, puipui lou soifua toe foi i ou tiute ma faiva o lenei afiafi, ia agalelei le Alii, faaiuga o galuega, a faaolatia foi i maota ma laoa, Momoli atu alofaaga i le faletua ma le nofo alo. Manuia tele foi le weekend, o le a tatou feiloai i se laolao lelei, ia ma se taimi e fai ai se tatou ipi, ia faasoifua ia. Soifua ia.